Tɛkɛ bra̱ny ni ciɛ wä secure ni ran ni ku ji̱ ca wä secure bɛ la kɛɛl kɛ ruaadɛ ɛ bɛ la ram nan gui̱i̱n ni naath ɛ kä gɔ̱rä ŋɔa. No, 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 no. Di̱i̱t ni guäth kɔŋ ɛ bar ɛ mäth kɛ na kɛɛl bar yɔ̱ŋ kɛ kä ran security. Di̱i̱t ruac kɛ media, o la media ti mɛn wala ko̱r kä ran security kɔ bɛ kulɛ cop guäth nan ca dee cop tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋä ran media. Diri ji̱ rual di ŋa̱n ni cɛ ran security kä ran security. Ɛ mi la lat ŋɔa car cɛ käm ni ji̱ truth, cɛ käm ni ji̱ ti kɔn in guiy yɛ go̱o̱ri bɛ ka̱m ni ti jɔk jiɛn thuɔ̱k kɛ wä bɛ duun mi nyin yɛ wä kulɛ jɛ. Ɛ security. Bɛ i̱ ka̱m mä nanan mi kɔn tuɔɔk wala cu mɛn kɔn tuɔɔk ni wal wala mɛn a kɔn le ŋuŋ ŋun an mɛ kɔn le wal käm ni ji̱ tëë wal cɛ i̱ käm mi nan in lɛ rɔɔn tɛ̈di mɛ. Nɔnɔ ɛ ran security ŋa̱n ni wä mäth lɔɔr but naŋ ni duɔɔr kä ji̱. Mɔ yɛn kɛ tham. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛkɛ many way to collect the information. It's not a one way. Ta̱a̱ da̱a̱n wala bun a wä ran security am bir bir mi la bin jin bɛ biɛt nɛn ram wä ram ni mɔ tɛn ni ca̱r mɛ biɛt wä di yɛ ran security. No, cɛ nyɛn cɛ thuɔ̱k ruac mɔ ni wal da sanctuary cɛ thuɔ̱k ni wal security mɔ ca päl. Ɛn wä bi raan jiɛ bɛ rɔm ɛ bieni nyin di bɛ rɔm ɛ ko̱n ni kɛ jɛ kɛ ni jɛlɛ rɔm ni ti ca̱r ni ran security ca päl bɛ rɔm ni ti ca̱r ba ran security ca päl. Ci rɔ expose. Dee ruac kɛ ji̱ dee jal kɛ bi̱i̱ mi dee ri ji̱ ki̱t a ɛ ŋäran media ɛ ŋäran dhuaar mɛn ɛ ŋäran gɔ̱a̱r ni ŋɔa lɔɔr kä ran security. Ɛn import kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ kɔ security ca study kɛn ja̱ŋ diaal kɛ ji̱ security. Go̱rkɛ ni malumat kɛ nuɔrä nuɔrä a i̱ ɣöö tɛdi ni a i̱ ɣöö ni dakɛ ni jɛ ŋo̱ duŋ security. Go̱rkɛ jɛ a i̱ ɣöö te nɛɛkɛ wäni te kua̱rkɛ wäni dee kɔk kɔk wäni a i̱ ɣöö kɔk ji̱ ɛn derɛ security kɔk ji̱ kä näk ji̱. Kɔk ji̱ näk ji̱ kɔk ji̱. Ti diaal tekɛ jiɛn security. So bikɛ jiɛn ba min latkɛ a i̱ ɣöö ba ŋa̱c. Dhubat a i̱ ɣöö ndi̱r ŋa̱ckɛ kɛ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Dhubat ni in tiɛn ŋa̱ckɛ ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Dhubat in tɛɛr a ko̱r ŋa̱ckɛ ni ciötkiɛn. Lakin mi jiɛn a pa̱ny la dhubat ja̱a̱n dikɛ kui̱c. Dhubat ni ja̱a̱n ti kɔn in ti kɔn in kua ti ji̱ la riɔl a JC jiɛn ciöt JC. Bat in nɛy ti kɔn in ti kɔn in kua ti kua la ŋi̱i̱c ti pa̱ny la bɛ yaŋ JC ti kɔn in kua la ŋi̱i̱c di ji̱ kɛ kui̱c. Bat kɔn ŋa̱ckɛ kɔn ma gar ma tɔt kä nuɔɔrä raamɛ ci rɔ jiɛc yɛ dee jiɛc di ŋa̱ckɛ jɛ ja̱ŋ. Ko cɛ kueŋ lät in ja̱ŋ lap lät. Ca kueŋ lät ɛ Salva ca bi nyɔk kueŋ lät ɛ kɛn ja̱ŋ diaal a jɛ ni kua̱r kɛ kɔn. Ko ci kiɛ luɛŋ ji̱ moc ji̱ moc ji̱ yɛ kɔk ji̱ mi cɛ kään cɛ kɔk cɛ jiɔ cɛ last week cɛ jiɔ di. Mëë cɛ kään ka wur in cɔal ɛ duaŋ ka duaŋ ai duaŋ duaŋ lo̱k. Ala ba mëë cɛ kään ka luäŋ kɛ ko̱o̱k ka i̱ ɣöö cuɔ̱nä. Mëë ca lur wee kɔŋ a luäŋ ko̱o̱k ca naŋ. Ca gar ɣöth gar kuɔth ca bi naŋ mëë cɛ guic ca bi luäŋ ɛn ca bä rɔ thilim cɛ rɔ thilimu. Ci kɔŋ cɔ lɛ ci rɔ thilimu ca luäŋ kɛ ca luäŋ kɛ ko̱o̱k. Ɛn garä diaal ikɔn ni ci jiɛn kɔɔr yɛ ma car kɛn diaal ca kɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k kä bakɛ bɛ kɔɔr rɛc. Kä ram ɛ ba bɛ kɔɔr very simple. A gar wec lam puɔc. Ram ɛ ca ŋa̱r kɛ kɛn ti diaal a ti bi a i̱ ɣöö kɛn Taban Dɛŋ Gai. A gar wec lam puɔc ŋa jäl kɛ yio̱w. Gar wec lam puɔc diri ji̱ ŋa̱n ɛ simple man. But jɛn in dan ɛ cieŋ wä lɛl cɛ damage mi di̱t cɛ lɛl. But ca go̱r nuɔrä bakɛ. Gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny lätdä kɛ ruaadɛ. Lätdä kɛ la gat rueth. Lätdä kɛ la ko̱r wea. Lätdä kɛ la duɔth guer. Mi bi ru go̱r kɛ jɔk mi wi̱i̱ go̱r jɔk mi mi. Mi bi ru go̱r jɔk biɛ ji̱ jɔk thiäŋɛ. Lakin bi wä gui̱i̱ni gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny kɛ ruaadɛ. Kɛ kui̱ lar security. Bi wä gui̱i̱ni gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny kɛ ruaadɛ, gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny mɛ jɛ ram jiɛn jiɛn. Mɛ ca ni cieŋ ciɛn na gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny ca kam gat wi̱i̱ lam puɔ̱ny kulɛ ŋi̱eec. Tanɛ kɛ wur te wä mɛ kɛ mɛrkɛ mɛ di ŋa̱c nɔ very simple. Gat cɔal gɔɔy gɔɔy wa bi liɛw di ŋa̱c nɔ very simple. But ca kueŋ wä nɔ kɛ bɛ kɛ kɔlɛ kɛ nyin mɛrkɛ mɛ jakä yio̱w di ni wä ja̱a̱nɛ yio̱w di te pa yio̱w kɔn wä kɛ di yio̱w ti kɔn jakä ti ja̱a̱nɛ kɛ nɛ kɔn wä kɛ di ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ ja̱ŋ. But mɛ yɛ te pa ja̱ŋ ŋa̱c nɛ nyin kɛ canɛ kɛ ŋäc. Ko canɛ kueŋ ni ko̱r nhiam bä canɛ insecure mi kual nɛ kɔn canɛ jɛ go̱r wä banɛ jɛ study. Ko gua̱n tɛ̈r mi ilɛ mɛ bilɛ go̱r ŋu mɛ jo̱o̱c ni ji̱ exactly bɛ wä ni gua̱n jo̱o̱c ni ji̱. A jiɛn in go̱o̱ri wun nɛ bä cuɔp kä yɛ kä bä ŋi̱i̱c ɣöö yɛn a kuanɛ jɛ lɛl kɛ ɣöö cɛ juɔ cäŋɛ dan. Kɔnɛ garä ca wä kä plan B. Kɔn security kɛn thi̱n bä ni ka thi̱n ti kuɛn ni cɛ ni pɛn bä wi̱i̱ bä bo̱o̱dɛ wä liŋ bä bo̱o̱dɛ mi order bä order. Ɛ ɣöö di garä kɔnɛ kɛ cakɔ pɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi ram bi lär kä duɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n kä security. Ci lɔ, ŋän ci lɔ jiɛth ŋän dee la nɛn ŋän mɛ cäŋ mɛ dɔal nɛn ŋän kiɛ lɛl ŋän mɛ ci lɔ jiɛth. Ŋän mɛ cɛ go̱r bɛ lär yɛr a pek. I don't joke. Cä jiök kɛ mä mɔ pa kɛ mä wä kä nuɔɔrä. Mä gɔɔ nuɔɔrä cä jiök thi̱n. Dee jiök kɛ ji̱ kä ŋɔaa diaal diɛn ɛ maar lakin mi ci nuɔɔrä wä gɔɔyä ŋɛ nɛn katdä mi naan mi ɛ bol lo̱k nuɔɔrä. Dee jiök ma yan maar kɔn ji̱ for good. Dee jiök ko̱ ji̱n katdä wi̱i̱ rɔ gäkädä ba ilɛ wä nä rɔ diɛn ciɛ ŋin bi nä wi̱i̱ rɔɔdu. Dee kuac kɔn ji̱ for good. Ko̱ ram mi gɔɔ nuɔɔrä, nuɔɔrä jɛn thir. Nuɔɔrä jɛn thir jɔaadä. A jɛn ɛn biŋä, a jɛn thir jɔaadä. Kɔn guɛy ni nɛy ni̱ti kɔn ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala cäŋ jɛ wä ɛn Salva. Ŋot ɛn lia̱a̱dan cɛ cuŋ. Ko ca thɛtdɛ mi ca rial kä kɛn. Bia ɣɔn a bɛ liɛr, a bɛ liɛr pa cɛ dɔŋ cɛ ruac kä lakin län a kɛ buk a bɛ liɛr. Ka bɛ liɛr ɛ pɛn lɛr ruac cɛ ruac ni ruac ɛ ruac kui̱n in lɛr dhatu. Lakin lɛ na kɛ botdɛ. Bɛ ben kɛ Salva bi na bɛ lɛr kɛ nyin Salva. Kɔn cuɔ la guɛy ni mi ci jɔy jɛ wu jɔy rɛ jɛ ni kɔn, no, no, no. Ti nak kɛ kɔn kɛnɛ piny. 39 law ca kam yɛ mëëdan ka thi̱n. Implementation 39 law ka thi̱n ŋu ca kɛ kuɛn ca guic, okay. Mi cɛ kula nyɛn ɛ banɛ jɛ lɛl di. Banɛ jɛ lɛl di cɛ kula nyɛn nyɛrɛ bia kɛ bia nyuɔnɛ. Kɔn go̱o̱nɛ mɛnɛ. Ɛŋu canɛ nyiɛ kɔn canɛ kɛ yuth, ɛŋu canɛ män kɔn canɛ kɛ yuth, ɛŋu canɛ dhɔl canɛ kɛ yuth, ɛŋu canɛ ni cior kɔn kɛ duany kɔn kɛ ɛŋu canɛ kɛ yuth. Why we just banɛ nyɛ, banɛ nyɛ, banɛ tɛr. Wala binɛ juɔ̱nɛ kɛ ko̱r Salva, Salva yes di juɔ̱nɛ kɛ ko̱r. But before you ŋäcni jɛ Salva nyɛ jɛ ŋa. Ciɛ Salva kärɔa ba wä in Salva kɛn jaŋ dee wuc. But who is the next? Maybe worse than Salva. Ŋi̱i̱c jɛ. Mi ca ŋi̱i̱c kɛ intelligent ɛ gɔaa worse than Salva. Ko Salva pɛlɛ cɛ kɛn dial, cɛ kɛn jaŋ dial ŋi̱i̱c Salva thilɛ mäth. Ciɛ wä thilɛ jɛn mäth ŋa̱ckɛ jɛ kɛn jaŋ jɛn ca rɔ wi̱c ko Salva mi ciɛ ci jaŋ rɔ gɔŋ ɛnɛ. Ciɛ Salva puɔ̱nynɛ jɛn ɛ kɛ Salva in tia kɔɔr ti nak kɛ naath ɛ kɛn. Ci na näk jɛn Salva bɛ na bar nɛ mac. Jɛn ɛ riɛ turɛn tia piny ti ba ilith kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ wä ba na luɛŋ, luɛŋ kɛ ji̱ ram mi te piny ci wä luɛŋ jɛn Salva. Ci wä luɛŋ jɛn Salva, Salva dee Gat Macar rɔ käp te pa̱ny kɛ te dee Gat Macar nööŋ. Ɛn Salva dee Gat Macar rɔ käp, cäŋ ca rɔ käp ɛn Gat Macar nɛn te pa̱ny kɛn ca kua̱r yɔ̱ɔ̱n kɛn Gat Macar cɛ, ca dee kap Gat Macar dee yuɔr piny nɛ. Ɛ ram dee Gat Macar yiɛn ni jɛn. Ɛ jɛn Salva kɛ puɔ̱nydɛ dee Riek Macar dee rɛw käp wɛy wä yɛn yɔc yɛ te nɛnɛ. But kɛ ɣöö kɔn guɛynɛ ni puɔ̱nydɛ Salva canɛ guic ni Salva ni ti kɔn te kɔrɛ banɛ kɛ clean di. Kumɛ banɛ clean. Ɛ wur in cua lɛ ɛ Gatwec Puɔc. Canɛ bi go̱r puɔ̱nydɛ Gatwec Puɔc banɛ go̱r ni ɛ jɛn nɛkɛ. Ɛ jɛn nɛkɛ Gatwec Puɔc kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛkɛ ti kɔn rɛydan ti lät kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Canada kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ duɔth guer ti kɔn lät kɛl kɛ duɔth guer ruac kɛ duɔth guer wänɛ kɛ America mɛ kam kɛ duɔth guer information nɛ kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ wur mi nan in cɔal ɛ Gatwec Mac kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛn nɛ ko̱r wɛ a ti kɔn jɛ kueŋ rɛy na kɛ ŋa̱nɛ. That's the job in an ca lät mi ci ku kɔn lɛ moc fail mi ca lät tädi mi. Ɛ jɛn in go̱o̱r yɛ go̱o̱r lät kɔn at this time. Kä ŋa̱rä banɛ kɛ jiɛc di. Cɛ go̱r ruac kɛ lɛp. Go̱r ni action. Go̱r ni ŋi̱i̱c jɛ ŋum bi lɛl. Than a la thiec kɛ ɛ dɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱r exactly. Ŋä la jiɔ na go̱r ni nuɔɔr ba päl bɛ la free man bɛ la ni ŋä ti lɛ rɛ. Ciɛ go̱r ban luc, ban rɔ luc. Ciɛ go̱r ban maar, ban maar. Ciɛ go̱r ban jiɛ, ban jiɛ. A ji̱n banɛ yɔc ma yɛn South Sudan, ba yɔc ma yɛn South Sudan. Ba bi ram a pel rɛ wä luɔ̱c lap jɛn. Thil ŋä mɛ cɔal lɛ forgiveness, walay ŋä ni maar kɛ ŋu, ɛ ŋu gat nyi maar, ɛ gat döödä. I don't have that in my life. Forget it. Ma ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ji̱n maar kɛ dɛn tɔ̱ aŋ maar kɔ mɛn ni rɔɔdu. Maari kɛ ŋä kolan agenda nuɔrä. Maari kɛ ŋä kolan agenda nuɔrä wä nuɔrä bɛ la raan. Ban maar kɔn ji̱. Ban maar kä bi ŋäth. Bɛ la na agenda nuɔrä kɔ nuɔrä bɛ la raan. Ban maar kɔn ji̱ bi ŋäth. Ban mi kun wä kɛ masalɛ nɛ ŋänɛ ɛ go̱rɛ kursi dɛn tɔ̱ no, no, thilɛ kursi mi lat kɔn ji̱ ta defa this time thilɛ kuarɛ kursi kɛ mi lat kɛ. Lat kɛ nɛ wä ba kɛ ŋa̱c di nɛ nak kɔn. Ey, jɔc ni lol Gatkuɔth ciɛ lol Gatkuɔth, lol ŋa̱c ciɛ lol da̱a̱n di kulɛ pi̱th piny. Lol ŋäc yɛn a cɛ lol da̱a̱n di kulɛ pi̱th rɛy Gaa-jaak rɛy pany ti la̱rkɛ ti jiäkɛn. Yɛn a ko̱r ɛmɔ te rɛy, a ko̱r ɛmɔ te rɛy Gambɛla mɔ. A yɛn lɛ rɛ kɛn a nyuak kärɔ̱diɛn. Ɛŋu cia thar a go̱r ɛ ko̱r a nyuak mɛ bɛ nikä. Kä tuɔɔk nikä, kä ŋa moc a nyuak support. Kä nyinkiɛn bä nikä. Kä ŋa̱nä kä nuɔ̱ɔ̱r kua nyuak support ɛ kɛn. Bia jiɛ ram mi nan kua nyuak kuɛ kɛ ram ni nuɔ̱ɔ̱r. Derɛ wä jiɛ ram mi ruan a nyuak zaatu mi kua nyuak ruan dɔ̱ŋ tɛkɛ Minnesota dɔ̱ŋ a nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn kua nyuak lär wä nuɔ̱ɔ̱r tekɛ nɛ lɛl mɛ lɛl lɛl mɛ lɛl mɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Nɛ wä nuɔ̱ɔ̱r tekɛ New South tekɛ. A nyuak dhiri jiɛ nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔ kɔa mi mi̱th mi kɔn nuɔ̱ɔ̱r dhiri jiɛ nɛ kɛ Gambɛla mi nan. Ba deri yɛ kui̱ kɛ but ɛ ji̱ kɛɛl. Di ŋa̱c but ɛ kɛɛl ɛ gar mal ɛn. Cɛlɛ dɔ̱ŋ di ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ dhatu. Dhiri ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ kɛ Gambɛla. Lakin kɔn a. Go̱rɛ ɣöö kɔn banɛ jɛ jɔlɛ kɛ ŋäc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ raamɛ cɛ ku gɔaa ciɛ ku ŋäc. Ciɛ ku gɔaa ciɛ ŋäc jɔkɛ tɛɛdi jɔkɛ ŋa mɛ ti thi̱n. Jɔkɛ mɛ kucɛ lɛ thɔyɛ ɛ ŋa. Kuɔn ram mi thuc jɛn, kuɔn thuc, ram mi thuc jɛn mi ciɛ luɔ̱ŋ kɛ lel ni jɛ la wa lɛl ciɔnɛ kɛ thi jath mi di wä tɛm wi̱dɛ mi di wä ci tɛm. Thi jiath mi di̱i̱t wä tɛm wi̱i̱dɛ mi di̱i̱t wä ci tɛm mɛɛt ni rɔɔdu. Jiath tɛɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath puɔ̱nydɛ tɛɛmi jɛ wi̱i̱dɛ. Jiath ciɛ tɛm ciöönikɛ. Tɛm, ciɛ tɛm wi̱i̱dɛ tɛɛmi ciöönikɛ jiath. Go̱r nɛ ciök ganɛ. Kɛ ŋa̱nä ti thuɔ̱c kɛ garä kɛn. Mi wanɛ kɛ luäŋ kun puɔc car nyɛ ŋa̱cdɛ pa̱c kun puɔc ɛŋa mɛ kuëë kɛ ŋa̱n ti kua kun puɔc kua jɛ hold ɛ kɛn. Canɛ kɛ go̱o̱r canɛ kɛ wi̱i̱ kun puɔc dee cuɔ̱ŋ. Duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer bä ku ruac walɛ bɛɛr Frank, duɔth guer na nɛnɛ. Ram mi moc kumɛ Kiɛɛr jakä bɛ cuɔ̱ŋ ma cäŋ walɛ ma ruac te panyɛ duɔth guer. Kä cɛ lät te pany te nyuurä. La wä na kä jɛ consulted. La wä na kä jɛ ba jiɔ duɔth dee kä lɛl di nuaarä bɛ wä lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl. A jɛ duɔth guer. Palä radiɛn diɛn bial wä ca no̱o̱ŋ nhial palä wä bial wä ɛ wuri cal ɛ gar ŋuin puɔy mɛ ɛ ti dial palä gar wi̱i̱ puɔy palä kɛ. Duɔth guer la wä Kiir kɛ jɛ ba cɔl ɛ Kiir ba jiɔ duɔth ɛ ŋu ba lɛl kä mɛmɛ. Bɛ wä wä kɔk ŋak wä kɔk ŋak jɔ̱ tu kɛw jɛ kɔk ŋak. No̱o̱ŋ ni ŋuɛn mɛny tuil kɛ ni dial no̱o̱ŋ kɛ duɔth guer cuɔr la bot ni no̱o̱ŋ kɛ Kiir kɛ dial kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kuany kɛ Kiir kɛ wi̱cɛ kɛ ruaadɛ kuanyɛ kɛ ko cɛr jɔl wä kä ram mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ duɔth guer. Bɛ duɔth thiec ram ɛ ram lorɔ dee kueŋ ba jiɔ duɔth no̱o̱ŋ ni ram ɛ ko bɛ nɛy ti kulɛ wä no̱o̱ŋ ɛ duɔth guer kä duɔth guer dee nyun ni ciɛnɛ. Cɛ wi̱i̱ ko cɛ bi jɔɔy ko cɛ bi la target kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wi̱i̱ kä picture. Ɛ jɛn Kiir ko bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ cɛ duɔth yɛ wi̱i̱ kä picture ko cɛ bi jɔɔy. Cɛ bɛ wi̱i̱ kä picture. Cɛ kueŋ piny kuɛl a wɛɛkä jɛ bɛ jiɔ ŋa banä bɛ jiɔ na nuɔ̱ɔ̱rä cua la ŋu wi̱i̱ ŋu wi̱i̱ gar wuth wi̱i̱ ŋa wi̱i̱ ɛ jɛn duɔth. Di ŋa̱c rɛ pany duɔth te nyuur ɛ mastermind. Duɔth guer na nɛnɛ ɛ mastermind. Derɛ kui̱ jɛ na rɔn kumɛ Kiir thaŋ wä lai ɛn rɔn kumɛ Kiir lai Kiir wä lai ɛ kɛ Akol Koor, Akol Koor mi a bɛ yɛn duɔth ca yɛn. Akol Koor ca wi̱i̱ kä ca yɛn. Duɔth guer cuɔ wi̱i̱ kä cuɔ yɛn la thi̱i̱ rɔɔdu. Akol Koor cuɔ woc cuɔ jakä gämɛ rɔ fɛrɛ gämɛ rɔ wä yɛn. Cuɔ duɔth ma ciɛn duɔth guer mëë ca woc. Ca naŋ ca jɔc a inaŋ kä kuet. Yɛ biɛn na kɛ biɛn cia bi liŋ duɔth guer a duɔth ma ciɛn. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer ɛ chief spy than Akol Koor ca mɛr yɛn la thi̱i̱ rɔɔdu kɛ rɔa thi̱i̱ rɔɔdu kɛ rɔɔdu muɔ̱ɛŋɛ kɛ thäm. Thi̱i̱ rɔɔdu kɛ rɔadu. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer di̱t yɛn kɛ Akol Koor kä jɛn iŋi Akol Koor. Kä duɔth guer jɛn i̱ yɛn Akol Koor. Duɔth guer jɛn i̱ yɛn Riek Machar. Ey wala Riek Machar yɛn Taban, yes Taban te thi̱n Taban dualɛ kɛ duɔth. Nɛn Taban puɔ̱nydɛ dualɛ kɛ duɔth guer. Mä go̱o̱r duɔth la wɛ dhɔk duɔth guer Taban. Dhɔk duɔth guer one day mi la no̱o̱ŋ kɛ picture mi la mi ta salaf kal dee wuju la thi̱n kɔn la wä nyuur thuk cieŋ ti kɔn wa ti kɔn wa go̱o̱r bä wä jiɛ Kiir la wi̱n kä duɔth guer kä te nyuun i̱ ciɛndɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱cän wänɛ nɛ raan. Nɛy ti kɔn te jɔw ti kɔn te piny wänɛ mɛ ti kɔn kua kɔl nɛ nä. Canɛ kɛ nɛn jiɛn di̱t kɛ liadanɛ. Banɛ wä nɛnɛ wä wala lur wee kɔŋ wala mabudhɔl wala wuri cualɛ ŋanɛ wala wuri cualɛ ŋuŋu. Cɛ jɔɔy cɛ wen nɛnɛ cɛ ruac kä social media kun puɔc cɛ bä raar. Ɛ ram mi näk na mi te piny wänɛ mi te piny kun puɔc mi ku kɔl lɛ na mi lɛ kɔn kä ti jiɛ. Mi nɛ kun dualɛ kɛ jɛ. Canɛ go̱rä banɛ jɛ cɛ go̱rä canɛ go̱rä ba ŋa̱c la bin yɛ lɔrä. Ta̱a̱ nɛy ti jiɛ pälɛ ɛn duɔth a nɛy ti jiɛ ka piny. Piny dɛn duɔth ti yɛ ŋi̱eec. Ka thi̱n naath. Da thok ca ni ŋi̱eec duɔth. Nɛy ti ŋuɔ̱n ca ŋi̱eec duɔth. Don't think about nɛnɛ ji̱n biɛ lar nɛnɛ ɛ ŋa mɛ wala ɛ bɛɛkɛ yɛ bä jɔɔc lap jɛn thok ca jɛn a bɛ nɛ jɛ thok ca jɛ ŋa ma cɛ bä jɔɔc bɛ nɔn duɔth. Tell me. Ko yɛn ca thuɔ̱k ca go̱r yɛn nuɔrä la wa guiy nɛmi ci duɔr ku päl o cɛ päl wunɛ mi ɛn wä duɔr bɛ di jɛ ni wunɛ ca go̱r. Jɛn kualɛ nyuth yɛ lar intelligent tuɔɔnɛ kä Kuoth. Cɛ ben kä Joshua cɛ rɛ nyɔk wä kä Delilah nɛy diaal kɔn kanɛ thi̱n cakɛ luäŋ. Takɛ bɔw nä kiɛn ca kuɛn ŋa̱c jɛn mi latdä. Cɛ lat cɛ pay tok walɛ mi nɛn ŋämɛ cɛ pay tok yɛ ben yɛ kɛ social media bɛ jiɔ ŋänɛ ŋära. No, I do know exactly my enemy. I do know exactly my real enemy. Ci jɔc kä social media my real enemy ti kɔn mi raan jɛ ci raan dɛ mɛr pal ci jɔc kä social media kä ci kɛ ruac. My real enemy. Ci jɔc kä social media kä ciek ruac kua monitor ŋa kɛn den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani, den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani, den tɔŋ kä ŋän bɛ kuak a monitor bä kɛ ŋa kɛ guɛy kɛ ŋa mɛ te gui̱dä, ŋa mɛ te gui̱dä. A monitoring you too. Cu bun nɛ den tɔŋ kui̱ ŋa cɛ inɔŋ kä social media ban ŋa ji̱. Ŋa cɛ my enemy ti kuɛy nä kɛn. Ti diŋ lɛr kä duɔr dhɛn ti kɔ ruac ni kɛn kä social media. Wala den tɔŋ dee lɛl nɛnɛ, wala den tɔŋ ram jiɛ, den tɔŋ te nɛnɛ kueth kɛ ŋa. I don't care. Deri ɣä kueth cɛ diɛɛr. Enemy dee mi ŋa̱cɛ ɣöö bi ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r gueeni kɛ cä gui̱i̱n yɛn i̱ kɔn ruac yɛn kä social media ko. You nothing to me. Di ŋä kueth walɛ mɛ di ŋu lɛl just is a mutual dere ɛ social media. So what? Lakin enemy dee mi nan guiy ɣöö dee nuɔrä na. Kä ram mi na nuɔrä. Bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ kam ni raar. Cɛ mi ci la rɛ bäkɛ kam ni raar naath. It's my job kä my Nuer community has to be safe. My Nuer community bɛ la safe. Mɔ yɛn kɛ tham. Nuer community bɛ la safe. It's not a joke. Cɛ go̱r kɛ joke. Cɛ go̱r kɛ ŋar. Nuer community must be safe. Kä must be safe by Nuer son. Kä must be ba kɔa ba ɛ Nuer son. Kɛ kɔakɛ jɛ ba ɛ gaat nuɔrä. Kä ba tëë gaat nuɔrä. Rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl. Ba tëë gaat nuɔrä Nuer community. Kä kɔakɛ jɛ gaat nuɔrä. Yɛn ɛ kɔn cia kɔa cia ro̱ŋ. Ba tɛr pɛny ci ben ɛ gua̱a̱k kɔn Nuer community bi nɛ tëë. Nuer community kɔakɛ jɛ nyɛ nuɔrä. Na nya na yɔ̱ŋ ma kɛ ji̱ amni. Kuën ni kä yɛ. Ja ni nya na yɔ̱ŋ ni mɛ cɛ wudhi jɛ kärɛ biɛt. Käni tɛ nyɛ rɔ̱kiɛn ti a thi̱n ti lɛt nyal. Lo̱n ɔ bɛ kuën ci kɛ nyɛ riak kä national security pany. Ti tɔ nyɛ Pangak, nyɛ Jikäny, nyɛ ni kɛ tɛ kä national security. Lɛt kɛ. Ɛ kɛn ni kɔakɛ malumat, kä kɛn ni kɔakɛ nuɔrä. Kä tekɛ thi̱n. Nyɛrɛ thi̱n, manɛ thi̱n, wunɛ thi̱n. But ciakɛ ŋäc. Ciakɛ ŋäc. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a wiak naŋ Nairobi. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a kɛ naŋ ca kɛ naŋ rol buny ni. Tha̱a̱ŋkiɛn kanɛ kɛm ni kɛ na kɛl. A sleep intelligent, slippery intelligent. Wa tɔy ni kɛ ji̱ kɛl, sleep intelligent. Wa tɔy ni ji̱ kɛl ayɔ, a nyaŋ ŋuŋ ni ɛ ben kä Jubɛ, ɛ ben ta̱ri pany, ɛ jɛn ɛ kɔ kɛl kä bɛ kɛ la̱t ci ben jɛn kɛ jal. Ti nyin ŋuan go̱o̱rɛ ɣöö banɛ kɛ clear kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran ran intelligent. Jɛn a thi̱n a bok ba kap yɛ mänɛ ɣöö mänɛ yɛn mi cɛ yɛn a yɛn na ŋu mi yɛn na kä yɛn na di. Mëë jakɛ wur in cɔal mëë wa garɛ wä käp cɛ wun wär nɛ wä käp. Mëë käp duaŋ ɛ wun wärä. Kä mëë käp wur in cɔal James Gadedak ɛ wun wärä. Ɛn ni nuɔr ca ganɛ gar bäkɛl. Ram mëë käp ram mi nani käp wun nɛ ba gar mɛ carä ba yiɛn kɛ nuɔrä. Tekɛ ti thi̱n kɛnɛ thi̱n kɛnɛ piny. Banɛ bä gui̱n ɛ wala ɛn ni ta ba ŋo̱o̱ŋ cikɛ jɔɔy ni dial ci gɔw ni ti jɔɔy ti. It's easy to target. But ti kɔn in kulɛ bɛy ni kɛn. We need to target them. Kä ŋän mɛ yɛ lar bɛ target bɛ target liɛŋ aŋa gɔaa. I'm not joke. A ci ŋän a joke man. Ni di kɔn ŋa̱c ŋa kɛn by Joe Deng. It's not a joke man. Ci ŋän a man. Mɛ la palɛ dunda. Mɛ can gaa kɔn ji̱ ca rɔ nhiar piny kɔn ji̱ rɔ mual kɔn nhiar piny. Kuɛ ŋa̱c jɛ bä li̱w kä bi li̱w thim bä pal ji̱. Cä dual kɛ lia̱a̱ kuɛ ŋa̱c jɛ wi̱ŋ amum cɛ bi päl kɔ ti go̱rdä. Kɔ ya mum ya bi päl kɔ ta go̱rdu ba. Wä mum ya bi päl kä wi̱ŋ amum cuŋ päl. It's two way. Ci ŋän wun dual kɛ wä la ŋän ba ŋä ji̱ lɛl nɛ ɛn ba ŋä ji̱ lɛl mɛ ni rɔɔdu. I do know my enemy. I do know my enemy. Nɛ kɛ US ŋa̱cɛ kɛ, nɛ kɛ Australia ŋa̱cɛ kɛ, Canada ŋa̱cɛ kɛ. Cäŋ jɛ ben bakɛ rɛ dee jiɔ ŋa̱ kɛ ŋa̱ kɛ ŋa̱ run yɛ jiɛ kɛ jiɛ kɛ jiɛ kumɛ ŋa̱cɛ kɛ. By name. Kä kɛ nuɔrä. But mi la te pany. Dit wa wa ŋa̱ na ma te kɔn kɛl kɛ IO la bɛ yuɔrä ni caŋ yuɔrä kɛ IO yuɔrä kɔn information yuɔrä kɛ IO. Ji̱ nɛn ji̱ dɛn ci la yuɔri jɛ la yuɔrä ni caŋ bɛ yuɔrä yio̱kɛ piny yio̱kɛ nɔŋ kɛ Jubɛ kɛ bɛ rɔk bɛ kul dit wä wee jɛ rɛc. Yuɔrä kä IO, yuɔrä mi ci na IO ben a luäk kä Nuer community la no̱ŋ yio̱kɛ la kɔn jɔy ni yio̱kɛ. Jɛ ram la kɔn yio̱kɛ pɛn. Mi ca wä ba gaa luäk kɔn pɛn ni yio̱kɛ. Mi a wä ba män luäk la pɛn mi te ram te juey la kɔn pɛn ni yio̱kɛ. Yes, la kɔn pɛn ni yio̱kɛ, but ci yio̱kɛ kɛ yio̱k kumɛ Jubɛ ti kɔakɛ ni information ni kä ŋum la riɛn exactly. But cɛ ŋäc. La yuɔrɛ luäk kɔn lɛ rɛy nyin kɔn tɛɛ kɔn kɛɛl ɛ nyam mi gɔaa ɛ cieŋ mi gɔaa ɛ wur mi gɔaa ɛ dhɔl mi gɔaa ɛ kac lɔɔr kɛn diaal. Ben ni jɛn kɛ go̱o̱r ni information kä ji̱ mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ tham. Ben ni jɛn kɛ bɛ bi kɔn ni information. Ci ben ni jɛn kɛ bɛ bi yuɔr jɛn kɛ luäk ni ji̱ nɔw. Ɛ duɔ̱m mi cuŋ kɛ jɛ rɛc. But ca ŋäc ɛ naath ɛ naath ɛ yiec ɛ ram mi gɔaa ɛ raandan ɛ dämandan ɛ nyimandan ɛ gat ruacdan ɛ gat näärä. But gat näärun ɛ na gat ruacdun ɛ na. Ɛ kɛn i̱ kuën yɛ kä bo̱o̱nan. Ɛ yɛn i̱ ti kɔn in bia go̱r in wun nɛ ɣä banɛ Banɛ bo̱o̱dan, banɛ study, banɛ jɛ tuɔɔk kɛ intelligent. Ci la yueni ciaŋ ni̱n kɛ nyin kuɔth kä ŋɔak kɛ nyin kuɔth. Bä te thi̱n ɛ puc rɛydun, bä ti ŋuan bä kɛ lät, but go̱rɛ wä bä mi nan tieŋä bɛ kam yɛ. Yɛn ŋuan ti kɔn nhɔaacɛ, mäni yɛn nyɛrä, mäni yɛn män ti kɔn nhɔaacɛ. Bɛ kulɛ explain kɛ thoŋ nuɔrä, bɛ la muɔc play kä tɔn nɛ kɛ thok kɛ wayni bɛ explain kɛ thoŋ nuɔrä. Muɔnɛ wä kä dirɛ, and then bɛ la jakä page. Bɛ jɛ wiakä page mɛnɛ, kä page mɛnɛ, and then lɛr jɛ lɛr jɛ kä bi liŋ bi ti kɔn guiy bi gɔr kä piny. Bi ti kɔn guiy di lar bi gɔr kä piny, bi guanan kuɛ ran tɛ lat kä kɔn diaal. Lat dan cɛ kɛl. Tɛ ram dee rɔ lor kɛ dee la slavery intelligent, ram dee rɔ lor kɛ wä dee la ram dee kɔn ni naath, ram lor mɛ dee lan ni jɛ, mɛ dee lan ni tɛ guɔnɛ kɛ mɛ engineer, guɔnɛ kɛ mɛ chemical. Kɛ intelligent, kɛ wuni nɛ mɛ tɛk mɛ guɔnɛ ba lɛl. Bia kɛ liŋ bɔ wun ti a thin wuni nɛ ɛn engineer ni dhaatu kɛn kɔ lar kɛ chemical, kɛn ti lar kɛ wun nak kɛ na luaŋ kɛ na kɛn kɛ engineer. Ɛn ni kɔ lar kɛ wuni nɛ bi ŋuti kɛ doctor. Tɛ intelligent cɛ ram kɛl, cɛ gua̱a̱k kɛl, cɛ pek kɛl, no. Intelligent go̱o̱rä kɔn diaal cɛ ram kɛl. Mä guiy rɔɔdu a ji̱n interesting for learning. Please, website bɛ design la mi cɔal kä dirɛ dan kä mi cɔal ɛ dirɛ. Cɛ nyɛn telephone mi nan, but bɛ kam yɛ mä wu gua̱a̱dɛ wä ben gua̱a̱ nan bɛ telephone bɛ lɛlɛ jɛ. Cɛ nyɛn wä nɛ. Mɔ yaŋ kɛ tham cɛ jɛn inan. In bia guiy banɛ ruac thi̱n cɛ telephone la tiɛŋ ni ciaŋ mi tiɛŋ kä WhatsApp no. Ta̱a̱ kɛ WhatsApp de diɛn mɛ bä create bia ben thi̱n bɛ jakä WhatsApp group bia ben thi̱n. Banɛ class ni la lanɛ kɛ on Sunday kɛ Sunday thuɔdɔ lädä. Banɛ class ni bɛ lat go̱r bi te jiɛn ti kä Africa is fine bi kä liŋ ni kɛɛl ciɛ go̱r bi te jiɛn nɛn thi ram kuɔkɛ. Thi ram mi jiɔ ji̱n ɛ bɛ rɛɛ bɛ lanɛ jɛ ɛŋu no. Ɛ ni yɛ du ji̱n go̱r bi nuɔrä bi kä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ ŋa̱ diɛn di luɔk nuɔrä mɔ. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ ci ji̱n ɛ intelligent bä. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ ci ji̱n ɛ intelligent. Dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ bi thil an bi lot kɛ ji̱ dɔ̱ŋ bi na ɔ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p luaak kuɔth. Ɛ go̱nɛ jɛ nɛ ŋi̱th go̱nɛ jɛ ba use as a intelligent. Nɛ ni cɔal ɛ go̱nɛ nɛ ɣä tajir go̱nɛ banɛ use as a intelligent. Nɛ ni go̱r nɛ go̱nɛ nɛ ram diktor ba use as intelligent. Ɛ nurse go̱nɛ ba use as intelligent. Go̱r nɛ ɛn raan kä kɔn mi ti kɛ lat du mi gɔaa mɛ ŋäc jɛn bi luäŋ kɛ lät kä nuɔ̱t di nuɔ̱t luäk kɛ jɛ in intelligent way. Raan ci la bun intelligent ram mi ca jiɛ mɛ ya kuany ni ya ŋi̱i̱c jɛ ni intelligent lat kɛ intelligent no. Journalist go̱r nɛ jɛ kɛ intelligent cɛ ram kɛl. Lät lɔr lät la lät ni jɛ lɔr go̱r nɛ jɛ as intelligent cɛ lat cɛ intelligent cɛ duŋ ram ci cɛ thilɛ wan kɛl mɛ lar kɛ ni jɛ ran intelligent mi mɔ brain kɛl mi lar kɛ brain intelligent no intelligent a ram mi luäk na kɛ information. Bɛl jɛn a thun bɛl a ti cäŋ kɛl cäŋ can wä rɛy bɔ bɛ kuën yɛ intelligent a ram mi luäk na kɛ go̱r information a jɛ ran intelligent. Intelligent cio̱k ca yi kuany ci la ran am ni ca yi kuany a yi muc title a yi muc kɛ jɔr la yi muc go̱r cɛ ji̱ ran intelligent. Intelligent a ram mi an a bit dɛ mɛ miskin mɛ dee na luäk kä lät dɛ la tajir. Kä lät dɛ na dirɛ. Ŋäc yɛn meaning of secretarians bɛ jɛn a thun bok kɛ bok anan. Secretary. A ram ɛ secret mi dan tuɔk jɛ ɛ word kɛ Spanish dɔŋ. Wurɛ cɔal ɛ gat dee dɔŋ ja thin bɛ type ni walɛ bɛ jɛ secretarian kɛ secretarian mi dan ɛ word ɛ Spanish. A ram mɛ mɔ ran secret mɛ käp nɛ secret nɛ ma liŋ ran nɛ secretary mi cɛ secretary cɛ wä ɛ secretary mi la gɔr ŋɔn a ram mɛ käp nɛ secret nɛ in the beginning dɛ a ran amni. Mä käp nyin a dial amni ni nyin organization na kɛ nyin ŋuk mɛ cɔal jɛ secretarian ɛ ram mɛ bey. Secretarian ca la par käm la lɔr bɛ gɔr ŋɔ a wä gɔr nɔ. Secretarian mɛ tekɛ secret. Cɛ duɔr bi nyuɔth cɛ duɔr bi lat käp bɛ nyin nath a cäŋ bɛ dɔŋ bikɛ dɔŋ kɛ jɛ as a secret. A jɛn secretarians. Ba than a ba naŋ kɛ ni secretarian ni secretary lɔr ram a ŋanan ma secretary lɔr. No, it's not. Secretary jɛ ram tekɛ information ni kä jɛ ram ŋa̱c ɣöö kuäär wee ni kä te ŋuudi kä te ŋuudi kä te a jɛn secretary. A secret person. Secretarian a secret person. It's not about person mi nyuuri jɛ lɔr gɔrɔ ni ŋɔa lɛ na appointment no. Tekɛ secret nyi ŋuan ti ŋäc ni ji̱n ci ŋäc kɛ jɛn kɛ kui̱ ram kɛ kui̱ company kɛ any secretary kɛ company ram tekɛ ca kam secretarian a company ram ca ŋɔth ɛ company. Ca ŋɔth ɛ company. Ram ɛ a kam secretarian ɔ guiyɛ kɛ ŋuat diaal nyin warɛganɛ company diaal ti ŋɔw ti nyiɛ ti policy ŋu tekɛ jɛ kɛn diaal mänɛ policy. But canɛ ŋäc a kɔn nuɔrɛ secretary wa ŋa̱ ŋä diaal a secretary. Secretary ma secretary community kä ma cɛl ŋä diaal a kuäärɛ wa gɔnɛ kuäärɛ ɛn community ca secretary kä ɛn secretary jɛ ram mi käm ŋuat diaal jɛ ram mi käm secret ni diaal. Ey cɛ dhɛ la secretary ŋä diaal ŋä jakä secretary ba kam finance nan thim lɛrɛ. Di la finance kä di la ran amni. Ana ci guic ni duɔ̱p kɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ thɔm, mɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Cɛ thiak kɛ wä rɛc, bia ŋä moc kɛ thɔm. Yɛn nuɔrɛ diaal. Ram mi nhɔw jɛ ɛn ɣöö banɛ jɛ lat. Please, bi ŋä gɔrä kä diɛrɛ dɛ kä Messenger. Biɛ gɔrä kä Messenger, ji̱n ciek, ji̱n wut. Cäŋ ciek mi di̱i̱t. We need to work together. Cäŋ ji̱n ciek mi di̱i̱t ba i̱ bɛ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n nyam mi tɔt ba i̱ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n cäŋ ti̱n kɛ Europe ti lat mi di̱i̱t lat, ti lat mi di̱i̱t lat di luɔ̱k nuɔrä. Mɛ go̱o̱r nɛ di lat. Mɛ ti ka. Yeah, Sam was a doctor, yes. Mɛ guiy jɛ latdu, gua̱a̱n ti thi̱n, di na luɔth thi̱n. Ti kä Africa, ti kä Europe, ti kä Malaysia, ti kä Asia, ti ni di na luɔth, te di ŋuan di luɔth na. Am ni cɛ lun tɛk gua̱a̱ kɛl mi tɛk kɛ border, am ni thilɛ border, yɛrɛ pi̱w. Pi̱w di thil ram dee wɛ ya go̱r, ya pi̱w math. Ya ŋa nɛ mun math ɛ pi̱w. Ya ŋa nɛ jiath math ɛ pi̱w. Pi̱w kɛn tëk na kɛn juɔm mɛ jɛl. Thil ram dee wɛ lo̱ juɔm, kä thil ram dee wɛ lo̱ pi̱w. Security yɛr, intelligence cɛ rɛ kɛ pi̱w kɛn juɔm. Ti ci dee mɛ ruɔc ca go̱r. Ci dee mɛ ruɔc a juɔm mɛ ca yɛ go̱r, a juɔm mɛ ca yɛ go̱r, ciɛ dee mɛ lat, kä ci dee wä nɛ nɛ ŋɛ nɛ ca pi̱w ca kɛ go̱r, ciɛ dee mɛ lat. Cäŋ mi̱th bi mi̱th bi riaŋ bi pi̱w bi di math bi go̱r lazim. Kä kuäni bi cam dhaat go̱r pi̱w di bi thalɛ jɛ. Jɛn kua lar kɛ example, final bä lar yɛ example, duŋ intelligent example. Ca wen ɛnɛ rɛy maarä kɛnɛ pi̱w. Rɛy puɔ̱nydɛ maarä kɛnɛ pi̱w. Kɔ rɛy ciɛŋ ɛnɛ rɛy pi̱n rɛy yiër maarä kɛnɛ pi̱w. Tëkdɛ kɛl tɛ rɛy pi̱nä. Rɛy tëkdɛ kɛɛliw tɛ rɛy pi̱nä maarä kɛnɛ pi̱w rɛy. But mi pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Mi ci pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Luke Garang, Luke Garang, mɛ cia ŋɛŋ is fine. Cɛ nyɛn an den ɛ ruac thin. Bɛ jɔɔy bä, mɛ cia lar nɔnɔ. Cɛ nyɛn bi muc nɛ disturb nɔnɔ. Mɛ cia lar bä is fine. Ma raan. Ma raan jɛn. Ɛ ji̱n ɛ jɛn di muc nɛ disturb kä di bä jɛ na, di bä jɛ nyɛ nɛ show. No, it's not. Cɛ cuŋ bä. Whether cia dolar, whether ka dolar cia kä Juba cɛ jɛn in cuŋ. Cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ ɛŋɔa. Gai Tur jani, Nyuɔn Bany jani, gai diaal kani, cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ ko̱r. Kä cɛ jɛn bi ko̱r jakɔ bi ko̱r thil. It's fine. Ci nɛ lo̱k. Cɛ nyɛn an bi moc nɛ disturb, kä cɛ nyɛn an bi nyuɔn nɛy, kä cɛ nyɛn an di bi la nɛy. Bi nɛ jiɛ ba, ma thuɔ, ba jiɛ, ma ɛ kay ba jiɛ. Ɛ ji̱n ɛ broken news is fine. Ɛ ji̱n ɛ kɛn kɔn i̱ bä muɔ̱n agitate. Ŋän ca ŋa agitate kɛn tɔ̱tɔ̱ ŋän. I'm very, very, very tough man. Ca ŋa agitate. Mister Luke bi garar kä show ni walɛ. Luke Garang, I will block you and I will get you out of my show. Kɛ ɣöö ji̱n broken news guut tɔ̱tɔ̱, yɛn wär cɔl kɛ liŋ ti lat tɔ̱tɔ̱. Mä cɛ tuɔɔ, cɛ tuɔɔ. Kä mä kärɛ tuɔɔ bä is fine. Mä cɛ tuɔɔ banɛ jɛ. Kä mä kärɛ tuɔɔ ma tɛm mä bi na la nyan kɛ news kä Jubɛ. Tɛm mä kui̱n nɛ kɛ Jubɛ. Ma bɛ jiɛn ɛ walɛ ma thuɔn lat imɛ. Kä ma kac bä bɛ jiɛn ɛ walɛ. So ci ji̱ ram di bä di nɛ bɛ disturb kɔn nuɔr. Nuɔr nɛ ci ben diak intellectual. Nuɔr nɛ ti dial iben ti kɛ intelligent. Nuɔr nɛ kɛ dial go̱r kɛ information, Mister Luke Garang. Mɛ nɛ na lɔr thi ram imer mer. Ɛ thuɔ cia lɛl bä. It's fine. Cia liŋ jɛ mi te nuɔrä cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cia liŋ jɛ ni bi nuɔrä jakɔ bi nuɔrä bikɛ dismoral, bikɛ muc ni nuɔrä moral mɔr. So nɔnɔ gɔ̱ri mɔ cɛ nyɛn an dee bi la ni yɛ nuɔrä, cɛ nyɛn dee bi la ni yɛ kɛ showdä. Mi wa wä liŋ ba liŋ a nuɔrä diaal. Cɛ rɛ mi ciɛ gɔ̱rä ba lɛ wä go̱r ba nuɔrä. Ba ca nɛn kuan kɛ jɛ nuɔrä. Ba go̱r a nuɔrä ba wä nɛn. Ca nɛn kä ji̱ ciɛ gɔ̱r ba information ni kɛ wä go̱r. Takɔ na kɛ national security, takɔ na kɛ MI, takɔ na kɛ Jubɛ, takɔ na kɛ politician, kɔn wä te rɛy thi̱n kɛ Jubɛ. So cɛ nyɛn bi nööŋ bi muc ni show the disturb. Yɛn diaal cäŋ cɛ gɔ̱r, cuɔrɛ jɛ guic cɛ wä ni jɛn bi muc kɔn disturb. Bɛ wä ga̱r a ba cuɛ wa thuɔ, bɛ wä block, kɛ wä jɛn bɛ kɛ. Ŋäc ni wä pɛl jɛn bɛ na bɛ disturb, kɛ bɛ motion na sɛ bɛ ri̱t, kɛ bɛ yɛ guey ta̱a̱ tekɛ na bɛ ri̱t. Mɔc ni ŋä kɛ tham. Ŋäc ni wä motion dee riet kɛ jɛ kɛ wä ni nɛ ɣä ca ŋä la duɔr ar ŋäc go̱r information ni ciɛ ciŋ bi la motion ni bi ŋä jiɔ ci mɛn tuɔɔk kä Jubɛ ŋuɔl ɛmɛ. So cɛ tuɔɔk is fine. Ŋa̱c jɛ, ŋa̱c jɛ, he just want my attention. Cuɔrɛ di yɛr thin. Ŋa̱c jɛ, mi cɛ tuɔɔk bä, cɛ jɛ nan bi tëk dee kap cuɔ̱ŋ kä bi tëk du kap cuɔ̱ŋ kä bi tëk ŋa kap cuɔ̱ŋ ŋut dee nuɔɔr tëk tëk kä. Ŋut dee nuɔɔr dap kɛ jɛ. Kä leader nuɔrä ŋuan, kä leader nuɔrä cɛ kɛl. So mɛ ci man jɛ ni ji̱n bi muc ni attention da, attention nuɔrä bikɛ bɛ lɛl nɔnɔ ka yɛ mɛ ni rɔɔdu. So I'm a very, very, very a man of my own. Ɛŋu dee ruac kɛ English ɔ? What do you want in English? What do you want? Do I'm an Englishman? Do I'm an Englishman? Do I look like an Englishman? Or do I look like an Arab man? No, it's not. I'm a Nuer. I born Nuer, I will die Nuer. So there's nothing will change me. It's not because I know English, I learn English, I went to school, jɛ ni bi ruac jɛ ka yɛ. Ciɛ dee mɛni bä ruac kɛ thok li̱th ni ba kɛ go̱o̱r ni bä ruac thok li̱th ni bi ŋa bi duɔl kula record wee yi dɛn tɔ̱ ka yɛ go̱o̱r yɛ bi ɔ translate. Ma ŋäc thok Nuɛrä bä muɔc translate kä ma kui̱ thok Nuɛrä ɛ ma go̱o̱r ji̱. It's not me. Ca ŋa intimidate. Bä ruac ni kɛ thok Nuɛrä, bä ruac ni kɛ thok li̱th ni, bä ruac ni kɛ thok Ja̱a̱n, ruac ni kɛ thok mɛ, ca ŋa intimidate. Ŋa̱c jɛ ma thok Ja̱a̱n adu. Ŋa̱c jɛ ma thok tɛr. Ci ŋa dee intimidate ji̱n. Ɛn a ŋa ram mɛ ca intimidate wä thiec kɛ ja̱a̱ŋkun ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋa. Ba i̱ jiö den tɔ̱a̱ŋ is not a man in bi luäŋ kɛ ɣöö ɛ bi intimidate bi ɛ bɛ jakä ɣöö ɛ bi ŋa̱r kɛ wi̱c ɛ mɛɛdi ni rɔɔdu. Ci ŋa nuɔ̱t kɔ la kɛ agitate. You will never agitate me. She will never, never agitate me. My friend, you will never agitate me. You will never agitate me. شي ما هتقدر. أنا عربي اللي بتكلم به ده ممكن ما هتتكلم به. العربي اللي أنا بعرفه ممكن ده ما هتعرفه. أنا امتحنت اللغة العربية بلاغة. أنا ما امتحنت بلغة عربية البسيط. امتحنت ببلاغة عشان نوريك. أنا بليغ في اللغة العربية. وأنا أستاذ بتاع اللغة العربية عشان نوريك. لكن أنا ما بتكلم به. شبه رأيك جه. Aŋän ustaz kä lugha arabia. Kä wänä mɛ kä America, aŋän translator kä English, kä aŋän ustaz kä English. So what do you want me to do? Cä ŋa̱c cä kɛ learn. Kä ŋi̱eec na kɛ kɛ. How I can, kɛ language ni kɛ, they have something called in English. Mä ŋäc ni English ji̱n. They have something called mother tongue. Even when you speak with English, what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thok muɔɔr, ruac kɛ ji̱ la thok muɔɔr, la thok du, la thok ŋa̱diɛn. Cieŋ ka yɛ gɔ̱a̱r takɛ degree, takɛ master degree, takɛ PhD, ba jiɔ what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thok du ruac kɛ yɛ thok ŋa̱diɛn. Ŋän dee thok maar kui̱c, thok ciɛn a dee kui̱c, thok nuɔ̱ɔ̱r dee kui̱c, ŋän thok nɛn a dee kui̱c. Dee wala nɔ ŋa̱c thok li̱th nɛ cɛ rɔ kulɛ cɛ la liŋ li̱th, ka la liŋ li̱th. I will never sell my Nuer. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thok li̱th nä. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thok jalap nä ŋa̱c kɛ bärɔ kɔk, bärɔ kɔk jalap. Never. Ɛŋä Nuɔr kä bɛ li̱w ŋä Nuɔr. Kä cä thok ja̱a̱nä ŋa̱c thok ja̱a̱n leny kɛ thok ja̱a̱nä. And let me tell you, a ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ to the maximum. A ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. An ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ, an ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. So you don't know who you dealing with. Kui̱ ram in deal kɛ jɛ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ, that's why. Ama thok tɛr ŋa̱c jɛ, let me tell you, ba la biɛt cɛ rɛ ma kuɛ jɛ. Ma thok Nuba nä, ŋa̱c ma tɔth in dee rɛ go̱r piu. Ite kui̱ ram in deal kɛ jɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ram in deal kɛ jɛ cɛ ŋa̱c. Luɔm mi nyier kɛ jɛ. Thok ja̱a̱n man thok tɛr. Let me tell you. So ŋän ŋa̱cɛ kɛ woŋ mi lɛt. Thokdä ma ka jakɔ ba liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ lar ni ŋu nɛ thok li̱th ni ma lar kɛ ni jɛ tet. Just a small island mi cɔalɛ England. England mi kui̱ history dɛ jiɛc ɛ kä Germany, ɛ Germany, England ni kɛ Germany, originally tribe kä Germany. If you don't know that, go to the history bi ɛ type in English. Is a tribe from Germany. Mi kui̱ jɛ, let me tell you the history, mi kui̱ history. If you thought you educate, you're not an educated person. You just know how to write and read, but you're not an educated. English puɔ̱nydɛ is a tribe from Germany. Cɛ rɔ bar kɛ ko̱rä kä Germany kɛ juɔc kɛ jɛ, ji̱ Germany cɛ rɔ kueŋ kä Ireland. Ca rɔ kueŋ kä Ireland, cikɛ wä tɔ thi̱n, ca rɔ mɛ yɛ kiŋdiɛn thi̱n. Cikɛ wä nyuur thi̱n. And then ca rɔ cɔl ɛ English. And then ca English. English ɛ wal kä mi go̱o̱ri jɛ. English ɛ wal kɛn English cɔrɔ ci kɛl. Old English kɛn New English ci kɛl. Old English and Modern English cikɛ kɛl kɛ go̱o̱l. My friend, you will never come here and teach me or tell me anything about all those things. You go disarm who you want. A ji̱n kɛn kɔn bi muc ni ŋä di rɛn ti̱ti̱. All SPLA zaman, abra SPLA ba dä, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, I don't care. You call me as this is up to you. You say whatever you want to say, war will never stop. Dinka and Nuer war will never stop. Mark my word. Take it to tell Dinka. Wä lɛr yɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä. Kun wä rɛ kɛn ja̱a̱ŋ cɛ dɛ mɛr cuɔ̱ŋ. Yes, kɛn wä diɛl kɛ baba kɛ terrorist. Kä kulɛ wee bi wa ya mi kulɛ nyɛ kuek dɛ kulɛ ŋa̱a̱n tɔ wi̱i̱ lɛl kä ji̱ Nuɔr diaal kɛ terrorist. It's a good word. Liɛŋ kɛ guɛy jɛ ka rɛm yɛ ku pay gɔr, yɛ ku pay gɔr lap ja̱ŋ. Cɛ wee Nuɔr diaal, all Nuer are terrorist. A jɛ Nuɔr diaal, yɛ Nuɔr diaal, kulɛ kun yɛ diaal, yɛn terrorist. Kä rɛ lɛ moc kɛ Nuɔr, ma Nuɔr tekɛ Jubɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cia nɛn. Ji̱ Jubɛ nɛn ja̱ŋ ɛmɔ yi gɔrɔ. Ja̱ŋ ɛmɔ tëë kɛl Jubɛ mɔ yi gɔ̱a̱rɔ. Kɛ ma Nuɔr ja̱ŋ ɛmɔ yi gɔ̱a̱rɔ. A jɛ Nuɔr diaal yɛn terrorist ni man cɛ wä gɔ̱a̱rɔ. Cɛ lɛl ɛ den tɔaŋ ɛn ɛ gɔ̱a̱r yɛ mɔ. Lar ni jɛn. Lol Gatkuɔth ji̱ni. Kuɛn ɛn ɔ Lol Gatkuɔth. Yɛn gar kuɛ jɛ piŋ bɛ piŋ ni walɛ bɛ jɛ kɛ Lol Gatkuɔth ni walɛ all Nuer are terrorist. A jɛ nɔ na kɛn ja̱ŋ ɛnɔ. Kä jɛn mi nan ruac ni kɛ thok, ruac ni kɛ thok jala ni guiy ŋän, ruac ni kɛ thok jala kɛ thok ni guiy ŋän ŋän dɔar ŋän. Mi ciɛ ŋän thok Nuɔrä, wä go̱rɛ translate ba wä translate kɛ ji̱ a thok nɛɛnɛ ti naal. A thok nath. Thok nɛɛnɛ ti naal. Cɛ a thok mɛ lɛl kɛ ni jɛ rɛp rɛp lɔr a thok nɛɛnɛ ti naal. You like it or not? Ey, muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ la ko nyuɔ̱ɔ̱n yɛ ti kɔ lar kɛ ja̱ŋ ko ja̱ŋ tha̱a̱ŋ kun ŋuan ca yaŋ yɛ kɛn. Ja̱ŋ a dämandan, ja̱ŋ thi gua̱a̱ banɛ wä thi̱n jɛ rɔ kuɛn a cɔl terrorist kɛn diaal. Ja̱ŋ a dämandan, thi gua̱a̱ banɛ naŋ thi̱n kä South Sudan, thi banɛ lɛl. It's all is garbage. Cu diɛɛr, cu diɛɛr, cu diɛɛr. We will do it. Thilɛ gamɛ mi nyi nɛ kɛ ja̱ŋ. There is no, yɛn wä liɛŋ jɛ gɔaa thilɛ kumɛ nyi kɔn nyi nɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Raan ci bɛ käp tɛ kumɛ nyi kɛ kɔn. Thilɛ kumɛ nyi kɛ kɔn nyi nɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Take it or leave it. Ji̱ Nuäärä ci bi nɔmɔ te panyɛ ma ji̱n nyi nɛ na kɛ, nyi na kumɛ nɛ rɔɔdu. Nyi nɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Ci nyi nɛ kɔn kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ nyi kɔn. Ku South Sudan thilɛ kumɛ. Teni ja̱ŋ thi̱n, ɛ jɛn inan i̱ ci rɔ cɔl mɔ kumɛ. Thilɛ mi yalɛ kumɛ kä South Sudan. Ɛ ja̱ŋ ɛn i̱ ci nyuur cɛ rɔ kulɛ cɔl ɛ kumɛ. Ɛ ŋam bi mɛr. Ɛ bɛ block, bɛ block an mɔ a thuɔn walɛ. I will block him out. Bɛ lɔ bɛ rak ɛ ciötdɛ diɛn. Bɛ lɔ mɔ ciötdɛ Gatluak, bɛ rɔ mɔ ciötdɛ ɛŋu bɛ lɔ bɛ guiy kɛ jɛ. A cuɔrɛ jɛ kueth palɛ jɛ. Cuɔrɛ jɛ kueth palɛ jɛ gaat marɛ. Cuɔrɛ jɛ kueth. Mi wia jɛ kueth bɛ rɛ lɛ cɔl raan. Mi wia kueth bɛ rɛ cɔl ɛ raan. So ɛ jɛ nɔnɔ, banɛ mal banɛ da ba wä guɛ ladä. Banɛ lɛ bi jiɛ run ram mi go̱r wä bok banɛ jɛ tuɔ banɛ tuɔ mbodan kɛ next Sunday. Muanɛ dhiɛ jɛ kɛ nɛ bäkɛl. And then ba ɛ wanɛ dhi wä jiɛ kɛ nɛ bäkɛl. And then bakɛ bakɔ bok bakɔ tuɔ kɔnɛ kɛ bɔw ni ŋuan kɛ bɔw ti gɔw ti nyuɔth kɛ ji̱ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn lat amni ɛ luɔ̱ŋu. Kä la ram ni yɛ tuɔ wäni la ram ni thilɛ guandɛ. Thilɛ kalar kä thilɛ guandɛ kä thilɛ gender. La ram ni thilɛ kalar, thilɛ guandɛ, thilɛ gender. Ram a bär, ram a ciɛk, ram a dhow, ram a dɔaŋ, ram a ŋuɛt. La ram ni thilɛ guandɛ ciɛk ɛ wut tɛ ciɛn ɛ ca kuɛn ka yɛ kuɛn. Kɛn diaal. Di la la bi amni cɛ go̱r ram kɛl banɛ information banɛ ŋiɛr ŋi̱i̱c kɛ go̱r information gua̱n tɛran lɛl ŋu. Tɔ̱ yɛ wäni tɛ wäni kɛ ŋun ti camɛ nuŋ ɛmɛ i̱ wäni ti diaal go̱n ɛ banɛ kɛ bɛ lat muanɛ wä kä private study. Banɛ bɛ go̱r manɛ bi rɔ kum wi̱i̱ kɛ mi go̱r bi ku luäŋ ɛ lɛnɛ mi go̱r bi ŋa̱cnɛ wä ŋu mi lät rɛɛ ja̱ŋ kä kɔn kä South Sudan bi ɛ wä go̱r. Ɛ latdu mi go̱o̱r bi wä go̱o̱r ni wä ja̱ŋ no̱o̱ŋ ɛ mäcni kɛ no̱o̱ŋ kuani kä ɛ latdu bi ɛ wä naŋ bi kɔn luɔth thi̱n. Mi go̱o̱r ni bi ɛ ŋa̱c yio̱wkiɛn kɔn kua luɔth na bäkɛ nikä ɛ latdu bi ɛ wä lät. Mi go̱o̱r ni bi ɛ ŋa̱c wä ja̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ lät kɛ ŋukiɛn ɛ latdu bi ɛ wä guic lap ji̱n bi rɔ mi luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ. It's not mi go̱o̱r ni information ni kä media bi kɛ la go̱o̱r in ja̱ŋ bi kɛ jakä mäthni ku bi nyin kiɛn ɛ latdu. Cɛ latdä ɛ latdu ji̱n mi guic ci bi luɔ̱ŋ kɛ nuɔɔrä bi ɛ wä lät. After ciɛ län ɛ wä biɛ lar di biɛ wä nyɔm ɛ pɛl tekɛ ji̱ kä ca wä intelligent ɛ pɛl. Ciɛ wä ca i̱ ŋiɛ cäŋ bɛ ŋiɛ kɛ bɔw nä mi cia pɛl cia dee luɔ̱ŋ ɛ län. Ɛ pɛl wec kɛnɛ pɛl car. Ɛ jɛn kualɛ cɔl i̱ intelligent ciɛ wä ca i̱ ŋiɛ kɛ bɔw nä cäŋ ca ŋiɛ bɔw nä jiɛn nä ŋuan bɔw nä jiɛn nä dhiec. Kä ca pɛl ca duɔ̱ɔ̱r dee luɔ̱ŋ kɛ län. Cäŋ ba kueŋ wut bɔw diaal bikɛ ɣa̱c wi̱cu. Thim ni luɔ̱ŋ ɛ län mi ci pɛl. So te diaal a tɔ wakɛ pɛn wi̱i̱du lap ji̱n ɛŋu mi go̱o̱r lap ji̱n mi guiy mi nhɔw di la̱t a luŋu. Min di luɔk nuɔɔrä lap ji̱n a luŋu. Go̱o̱r bikɛ luɔk kɛ ɣöö yio̱o̱k kiɛ la no̱o̱ŋ kɛ ni kä jakä kɛ di kä wäk kɛ di kä te ŋut di. Mäni cieŋ kiɛn kɔn ya ko̱o̱r raar ja̱a̱ŋ kä America mɛ kä Australia ca ko̱o̱r wäni. Mäni picture kiɛn ma dhɔr ya kɔ Salva mɛ gaat Salva tekɛ wäni. Go̱o̱r mi information about mi cual nɛnɛ high top people kɛ mi cual nɛ kɔn nɛnɛ nɛy ti kɔn in ti tɔ̱ nhiam kɛ kɛ. Banɛ kɛ go̱rɔ di mɛnɛ nɛ kɔn in tekɛ ti tekɛ ta̱a̱ banɛ kɛ go̱rɔ di. Ɛ lat wun biɛ luɔ̱ŋ kɛ län bi na jiön ɛn bɛ luɔ̱ŋ kɛ län bä kɛ luɔ̱ŋ kɛ go̱rɔ bɛ go̱rɔ gat wun stɛ wäni mi̱th wäni camɛ ni ŋu tɔ̱ yɛ wäni biɛ go̱rɔ ko̱o̱r ɛ la jälɛ wäni kä wee wäni tɛ wäni tɛ ŋu kɛ biɛ go̱rɔ bikɛ nöm ma picture kɛ ɛ lar bä bi wee wuri cual.